disurgoi Tuhan Jehovah Debata. Hijau doau nalau maau tu amana disurgoi. Surgoi. Hijau doau nalau mau tua mana disurgoi. Sian buru do ibebere saya ada mahamuna. Jadi mau lihat tema di hita salutna perjolo hita madok mau lihat itu tuat tadi bata ala dilihat dupe di hita tiki dot ari na denggan di bagasa tikion ima di nomor botsir di naung dialaps sadana tua siatong atongani keluarga di sonnoaeng jadi di sonrodo songon punguan sian tondi bangarna nadong di deli tua nadohot dohami berduka cita di perlau ni na tua dak konak kamu na berduka dohot dohami saluhu na dohot do punguat tei punguat to di bangarna narong di deli tua jadi di saluhu na aka keluarga ya cidonan nami alana ngasonang bina tuan nga di baik kamu sian na gugumuna buah asa sehat na tuan alai ima adong hatani Tuhan ina medok dang sakakmu na jadi sakapudo na jadi ima hatani Tuhani jadi dihamu aka keluarga pengiduan nami asa sada rohamuna lao pabor haton na tua ton asa tulus lakani na tua ton lao madapot totu hatay jala tangyang nami diari marsugut ala nang buanot taro na tua ton ima tuhuta jadi siak kami buru paribamuna ba tanyang nami bolo tungpe subuhi hami dohot lau manaron na tutuat taon tuhuta tubuan aspasogit tanyang nami namadongani hamu di perdalanan muna sayang giat mahamu tutu diramoti Tuhan sahat tuhuta lau pasuaton na tutuat tato di leon akai pason di hamu saluhut na keluarga jala diring-iring aka saluhut na lakamuna di padau akan ang permarahan jadi bulotung songoni pehata siak kami buru nang do ibabere ba mau lihat ma di hita mau lihat ma nang dituata butima jumolo tado mau lihat itu tuhata perdengan basai ala di bagasan hahi pasod do hitaro sian ingana tabe rapak di ingana non marbosir mei sian naung sormatua lain iba songon endokon ni buru nami nakaning manambay sautik nama odo dihamu hela om mahami punguan ni tuan di bangarna di ombason na boiro di bornginon di nameng hadiri acara martonggor raja jadi pangidiwan nami songon nanindokon ni dongan nakaning tung pos dorohanami di ulot tamarsugut sada
sada hata sada perasaan mahamu terutama dinalau papor hatol lain ibon asa unang adong di pudian nyari andai-andai songonon unang marandai andai biham jadi tambahan namu se gomos dohami tong ditangyang nami mambuan hamu keluarga dinalau mangulahon para daton ni habata kota hombar tu pertua ni lain namion saya dipergugui tu hatam hamu hatok materhibur ka keluarga suak sonin nong hami sonin dokon kaning naruho do hami marhabu ni roha alai saluhut nai ba sagur tu hat terus di jadi tuk soni pejo na bui pasatami dio bason di hamu amanami nanami punguan ni tuan di mengarta ba di marsugo di acara para daton nanak siulah honotta di soon ba tongma tahadiri ria mehi taro marsugut song menambayan non mungkin pengurus donon di pengurus ta don noni jadi song ni majo atas sianau mewakili anak ba tuhata nama mandongan hita di Bornginon saya diramoti mahita selalu butima horas ma. Jadi kami atas nama pengurus mengucapkan turut berduka cita atas meninggalnya Amung Boro. Jadi di itu niba do talak lae takas do di boto hamu haroro nami di son tuk susah dia PH minaro di son unang gabi pola terlampau sini boleh gelak itu ya marwabay nama hamu mungkin mersogo do gudang raon ala waktu nak kaning mungkin ada agak gerimis jadi mudah-mudahan sugut rodo PHmi mulai pagi sampai sore jadi panggilan nami itu keluarga sabar itu paling utama baru berserah pada Tuhan artinya kita ikon tenang do artinya menghadapi on sudah itu memang ku meninggal lalai pada saatnya jadi songono PHmi itu torop susah dia berbabay no malay do itu mudah-mudahan acara na terencana ko nakisay sudo rencana ni na Maria Raja bu terlaksana do dengan jadi siat-siat mahamu sudah keluarga kami penatong na laut berangkat mula kami tuh jabunai masing-masing siat kita sudah ma songoni mabuhin na pasatami si anak nama pengurus mulate marita saluna butima maredeita Yesus ngolu dito diku hodoha porusaki. Bapa yang kudus, Bapa yang mulia, Bapa yang baik, Bapa yang maha benar, yang kami sembah dan kami kenal dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Bapa, pada saat malam hari ini, Engkau tahu keberadaan kami di tempat ini. Inilah kami, kumpulan Tua di Bangarna, yang dapat hadir untuk menghibur keluarga besar Simanjuntak dan juga Siagian. Beberapa hari yang lalu Tuhan, seorang Bapa yang kami kasihi telah menghadap penciptanya. Sebab itu Tuhan, kami semua merasa turut berduka cita. Kami merasa sedih, tapi kami tahu ada satu pengharapan bagi hidup kami. Hanya Yesus yang menjadi penghibur setia di dalam keluarga besar Simanjuntak dan Siagian. Oleh sebab itu Bapa, biarlah malam ini dan seterusnya, mari Tuhan Roh Kudus berkaryalah di tengah-tengah keluarga ini. Khususnya Bapa untuk acara esok hari dari pagi sampai sore. Kami minta, kami mohon kepada Tuhan agar Engkau berikan cuaca yang baik. Engkau datangkan orang-orang yang mengasihi keluarga besar ini Bapak. Karena kami tahu Tuhan,
pengharapan, pertolongan hanya daripada Tuhan. Oleh sebab itu Tuhan, kami yakin dan percaya apapun yang kami minta, Engkau pasti berikan. Oleh sebab itu Bapa, khususnya juga mereka hari Jumat akan berangkat ke daerah Tapanuli, Siborong-borong. Tuhan, kami tahu di tengah perjalanan banyak kuasa-kuasa yang ingin mengganggu kami. Kami tolak di dalam nama Tuhan Yesus. Lancarkan perjalanan mereka. Khususnya Tuhan, kesehatan mereka. Begitu pergi mau kembali ke Deli Tua ini, kami yakin dan percaya Engkau tetap bersama-sama dengan mereka. Pagari mereka Tuhan dengan sepasukan malaikat-Mu, sehingga mereka boleh menerima sukacita yang daripada Tuhan. Sebentar juga Bapa, kami akan pulang meninggalkan tempat ini. Mari Tuhan, Engkau sertai kami dalam perjalanan. Tutup bungkus dengan darah-Mu yang penuh kuasa, sehingga kami boleh sampai di rumah kami dengan penuh sukacita yang daripada sorgawi. Juga keluarga yang kami tinggalkan di tempat ini, kiranya Engkau lindungi mereka, Engkau pelihara, dan khususnya kesehatan yang sejati menjadi milik mereka. Terima kasih Bapa, di atas segalanya itu terlebih dahulu Tuhan, Engkau ampuni segala pelanggaran kami kepada Tuhan maupun kepada sesama. Mari kita sama-sama berdoa. Aliyah manami dan ibadah kita. Saya binor bagi yang makor, saya Roma Raja, saya saat malam roham di batu mau songon nado, leho matu habis dari lo kablu saya sama orang di dosa di doa berdosa, orang kami dobut pengucu, para dua main siapa aku, hai orang perasa, doa aku, doa dia sama pun saya, amin tapas, tajaloma pas ya Tuhan. Turunlah damai sejahtera yang daripada Allah Bapa, cinta kasih yang daripada Yesus Kristus, serta persekutuan daripada Roh Kudus, itulah menyertai kita, mulai malam hari hingga Maranatha Tuhan Yesus datang kali yang kedua. Mari kita amin, amin. Perjulu kami madok moliate tua mata perdengka basai ima tutu naro punguan tuat di Bangarna madapat kami pala di Bagas Namion marbut cerme tutu nong dialap amat tajahuba di bata ima damangon atau ras nami siajulo nami jadi moliate ma amang inang di Bungata ngadilian hamu tu kami penghiburan bahasa yang kiat matutu tami yang munai amang inang gugui kami mulai mengulahon acaraon mulai boranginon sahat tu marsugut songoni nalau manaruhon atau rasnayon kami hari Kamis malam sahat pagi di seborong-borong hari Jumat songoni nang mulak sahat tu bagasum muse dongani hamu martamiang hamu amang inang bon hamu ditamiang asa margugu kami jala adong di kami keselamatan saat tu tempat kembali jadi mulia tema hubasat tami di amang di punguan tuat di Bangarna di Lutua mulia te butima. Dihita punga si majutak si tulusadai na Deli Tua sektor 82. Asa mangarada hita. Si majutak si tulusadai na Deli Tua sektor 82. Korwil Kota Medan dang. Dot Korwil.
sarap doho Yesus. Tutu gudang dope adong marni hot au di tanon. Aku namai lama dapoto surgoi. Ale Tuhan Jehovah Di bata amalami nama nama sa di mandogijang. Di sorga kami ada Tuhan matungo paduk-aduk pakai nyamanami. Dalam roman dapat toko Tuhan Rajalmi. Oleh Tuhan molo siap perdagingon dang tagamon somasa kami duhot maheu ayo boto kami gudang dopiaka nabui wehenon ina tua-tuaon lumumi batuaka poparan ale Tuhan asiroham tina mahiwi rohanami dohot tangis samil tua tarilu-ilu apusi rohani keluarga le Tuhan asang giat songon edenami nalahoma dapoton banua gijang habang samido amanami di hamamati naon songon haporsion nami jongjok kami tutupungan semajutak setulus ada ina sektor 22 lahoma ngaleon dohot menukul-nukuli rohani keluarga na tinggal honi aman na holong amion asirham ajari kami asang giat keluarga na tinggal hona bui mangatusi habuborha nyamanami jala matangnya kami oleh Tuhan asa ulau na nagsipatu paon sugot di patuat nina tua-tuaon bui mardala di bagas sedengkan sesuai naong ni hatan ni raja di dia raja di Bornginon atau ngasih ruham ajari kami laho makatahon songon na pinudohom itu kami pos rohanami dia katodok si solhot narang rodo pemadapoton ingananon laho mangula kau ulaon pasidung ari-ari na tuaw na letuan donganamu na sida di bagasan hai pason jala masonak-sonak tu ingananon tong posra nami dosa nami no gudangi jumulo sesa asa tamaha mi ditangyang pengidon nami marhiti Yesus asa tami tangyang alilik nami amin. Jadi mau lihat yang di bata mau lihat yang di kita saluhut nak dihamu aka laiku akai nang boku sudi kapino parida mangon boloh paroh kami nasa borat do marsirang sina tua-tua mungkin nasa lelengora amangon gudang do di memeho nakapuda tuhamu akapinapara pantas doi sarana tua-tua ikut dipudai do gelenga jadi nahuroko kami sosok kami tuhamu akahuda-huda nami sadohuna dang na mamudai ora janami boru do na makatayon alai hataon iko katahon okudo. Meme manang poda na pinasahat ni amangot tuhamuna sa lilingon. Tiop pamumay di baga sa rohamuna. Asaringgan buanota mangon diare barsugot tuinganan pareden parsatok kinani. Posdo rohanami tulaiku bapak ni sinopa. Nai saya perguguan na roholay. Boy doho menghandle sudia kanggimon. Doho akabaribak kuate. Asima rohani di bata. Dilehom madihangwa kaapul-apul. Mangapuli rohamuna. Anggona tua-tua nga sonang bion. Dak perlu bisi tangisanon. Nga saurma tua. Nga gaya sudi. Nga titir maranak titir marboru. Jadi bolosian hajol mau sabutullah.
borak do marsirang alai ikok kamatian do dalani dalata pajupang do debata. Jadi napos do rohanami Tuhamu aka paribanami do hula-hula nami saluhuna atas nama punguan simajutak situlus adaida na adong di kecamatan Dilitua. Kami siap boru manosoho Tuhamu. Totong mahamu di bagasa dame asa pabor hatod damangon tu para dia persatokin ini. Songni mahata siak kami boru butima itabay dongan. Maulia tema di debata. Di keluarga ni angginami Bapak Nova dot akang ginami suak songoni matang akai boto nami sian hajol maon tong dohita merduk ni roha di parborha ni Bapak tahun alai mulusian peradaton makorhon las ni roha ala buah ala naung saur matua ibana. Sian hapor siawat tapi makorhon las niroha ala niaha ala didok 70 tahun do anggo umur ni jolmai. Hape bapaon nunga 70 tolu tahun ala ni makorhon las niroha. Jadi harapan kita bersama, harapatta. Sesongon per saurmetoniai bapaon manian hita sudi sugu tate. Amin madihita. Idolas ni rohatta. Jadi tuaka ulau na mersugut pe sai merdalama dohot denggan soak songoni ma na mabon ni mana, manaroh ni mana, tu si borong-borong, tu inganan na parsatokin na ni. Di songon ni ma hata sian hami, hataki hatataban, ditabay kakituan nami pengurus ma mauliate. Jadi mauliate ma di pungwata nawarhawo ni roha di Bornginon. Di son udah rodo hami hahanggi muna sepungan 5 juta situlus ada na Dilitua naro makilala naung jumulu na tua-tua ton di alap siat juluta lau tumo petuata tuan wagijang senggiak matutu rohamuna tibu tarapul jala makorhon gok pasu-pasu tupo paranna tujulan ni arion. Saya taba maka salas ni roha. Tu saluhutna paparan ni natua-tua na tininggal hon ni natua-tua ton. Tuk songono pe harorona mi apala ditikyon. Baba udah. Las maroham. Saya ngiak matutu. Lam tu sadana hita tujulan ni arion akan awar dongat tubuh. Nak songoni aka tubaruta. Sisada ulaun nang sisada las ni roha, do sisada hawot ni roha. Rodo behami sugut udah nalao pasaton anggaran sepungata. Atuk sadia be masuk na lawi pasaton nami tu hamuna las maroha muna. Soni mah atas kami pengurus mauliate. Mauliate mak di hita mauliate di tuhatta. Ala di dokodo apalagi songo jamita tadi pertanyaan dari hari minggu. Tong madok mauliate. Nah itu kelebihan ni halaki ita Kristenon. Ngaponggol pak nak mauliate bu dupi bertukut inna jadi sudena hata mauliate do. Nah terutama do konota ahapena masa di hita arsak nang lasni roha sanggup mahita ikut sanggup do hita madok mauliate. Jadi sirhono kudhamu pinopar ni na tua-tua. Pas do nak kesongon dokon yang nganok perjulu modok kata. Haci do marsirang. Nak penong matua na tua-tuai. Haci do marsirang. Kuara pena marsirang. Jadi dihamu sude poparan nak. Holano do sido honoko anggota ngarong be. Tu surgo na mo la situ se mana. Ikoni sada mahamu songod dayo naikin na. Unang merdua rasa songod dayo tuak.
ido situ pemuna. Jadi paduahon ditiki di ngolu ni na tua-tua inna. Pamereng akapoparanna dak sejulu sepudi artina anggo dung lao na tua-tuaon molo denggaddo hamusu dia poparanna ditinggalhon. Jago-jago do ba. Dus dorohani halaki akan marhamarangi. Ido maksudna di sidang dia. Unang adongan non ibaratna dung lao na tua-tuaon. Arong gosongoni ka keluarga apalagi bulu gudang artanang gosongoni barang uluran berbeda langi baduan sorong arta si bagion. Jadi rohai sada jadi na penting di bagasan akan maramarangi marhula boru ate dia ka pahupu boru pahupu bawa terlumu bima dia ka panyaran ate. Jadi ido si dohono kutu hamuna ido banda pala hutare mikon ikon ingot tamu ma ida mangda. So good barak nana lama buan bapak munau kamu tuh huta di pasu-pasu di bata di joloi di bata mahamu di dalan asa sahat tamulau sahat mulak denggad di sonulaun songoni nang di huta Tuhan masudie na mga ramoti hamuna tok kita masih tanya nga bulutuk pesorongan non na boy do siap punggo si majutak tangyang ima na madongani hamuna jadi songoni dokon ni natutup bagot na dulu mena tupilo-pilo majagar Baisay daw makanalungon, Roma 7 akan najagar. Songoni mahata siya kami panyaran. Butima. Hagugo do apul-apul do dileho Tuhan itu. Ari au ditunggu ganup tiki diodingi au. Ai hopar tu lomoni rohana do dilehon Tuhan itu au. Sorin arsak lasni roha hapus yauku di patau. Lakmat domai tatang yang alia malami. Alia malami dan dibagi jam. Saya binor bagi warmu. Saya Roma ada jommu, saya saud menolong Tuhan di bentuk kosong dan berkecil. Leon batuan saya bernama buat siap hari. Saya sama dosa nami sama panasa nami. Di dosa di kamar kamar dosa Tuhan. Mudah kami itu paham cuna. Pada dua nami siapa nago. Ayo orang pengajar kau. Doa kau pun. Roh di atas aku saya yang amin. Asli rohani Tuhan Yesus Kristus. Doa tolong di rohani bata amat. Dohor pastoran tu di purbadia mana madongan ita saluna. Amin. Amin. Tuhida penguan STM Satahi asa masuk main coba bagus. Setelah stok dan carata.
Selanjutnya itu kita pengumuman STM Satahi. Asa masuk na ito, hasta na charata. Ale-ale na sumurong ima Tuhan Yesus. Saluhut na imasari molomate dagingon. Nang marholong rohay. Ale-ale dohodongan taring dosulinay. Satu udiani lao do musena sida tadi kon bakai. Di bata Jehovah, amanamir namang sa banua gijang, puji-pujian hamulia saranami Tuhan Tuhan, sila siruk dengan dimasam, natutong mengiring-iring daging ng todinami oleh Tuhan, nang soni madilahkan nami oleh Tuhan. Dinabuhi hai marai pason, padu-padu duk keluarga, imba padu pembakin itu Tuhan nami nong bustang di tonga di bagason oleh Tuhan, nong zumulu nyala mudari nong salpu. Mulai tiba sarami Tuhan, dialah bapak yang keluarin dari tiur di hami, jadi beri kami sudi keluarga iba salah serohan nasida, dialah nong tinjom aman nami satongan di keluarga oleh Tuhan, ima amanong saurum batu oleh Tuhan. Alin sudah dangalan igugon nami salut oleh Tuhan, nahoro mengatur saluhut na parengulon nami oleh Tuhan, dalannya oleh Tuhan, saat tu ma salut na daging untuk dinami oleh Tuhan, nang soni oleh Tuhan, disororo kami punguan stem satahya oleh Tuhan. Ima nasihat si tahun kami duk keluarga ni amanami si majuta borusia gian oleh Tuhan. Dia balik boto hulon nami dia bertikon oleh Tuhan. Ngasih pultutak kapakateon nami oleh Tuhan. Ima mariteria raja nami tupani. Ada nahapatakon nami oleh Tuhan. Naing silawonon nami marsugut. Atau oleh Tuhan. Satu madang to nami oleh Tuhan. Leo marina tiur dari marsugut oleh Tuhan. Asanggia boy dengan mardalan uloni. Ima dipertua ini tutuan nami oleh Tuhan. Nang soni be na bataruho kami itu yang anak persatok nila tulo busiregar atau ngale Tuhan pergogoy ma keluarga ima keluarga nang masih majuta nang sudia keluarga kahanggi nang boru nasi nang sudia ka keluarga le Tuhan asang gia boy marai pason nasi dan bersogo mergogo lao patureho na ulon lami diari mersogo diari natiuri le Tuhan nang soni mali Tuhan dia ka keluarga puli nasi le Tuhan molo tungpe nang sormo tu maname le Tuhan ali-ala ni marite parsirango perdagingon oleh Tuhan totong do lungur rohanami atau ngali Tuhan ho mana mangapili rohana sida li Tuhan pergogoi nasida terumbu bileo sadani roha diganduk keluarga pinopar ni tutuon oleh Tuhan sabu sada nasida li Tuhan
lao pataruhon datu tuanon tuing anak persatokenane nang soni madina mula pe diakari marsugo taluan ramoti na sida tuing ananon nang soni male Tuhan dinai sok kami pungan tem satahi ima songon mangalian hata akan nasian hata ni sebuke demi Tuhan nang songoni sian buku nabi diami mariti naposom adina Tuhan ima bohal nami ima bohal nasida Tuhan di nalo mangulaun mingulu nami terlumubi di nabalupaan ulah sorma tu marsugot atau ngali Tuhan neng bulan nai pakation nami ko manazong do tunga nami ali Tuhan pardosa na kodong tunga jumul sesa melang torosu pasu nang salome Tuhami asima rohami ali Tuhan olo matayang nami mariti tian namu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mulate madeho amin. Datang dari STM Satahi sebagai bentuk turut berduka cita atas peninggalan Amang ini. Jadi semoga sepeninggal Amang kita ini keluarga yang ditinggalkan sehat-sehat. Inilah bentuk sayang Tuhan kepada orang tua ini. Dan kita memang harus mati untuk berjumpa dengan Tuhan Yesus. Kata-kata ini singkat, semoga teman-teman nanti boleh menambahinya. Terima kasih. Di poparan keluarga besar Simajutak, suatu tu rodo kami sian pungan stemta satahi, nado do kami marhabot ni roha, di si tahun muna, tarlimo bima di lain nami sino pada itu ade. Takas do binoto barita nariahe yarerong salpu di bahasan parsaiton na tuon. Suri yak kaupaya na natolap ni gugu muna ngatung dibek kamu be. Alai sen hatuon na do sen hazol maun ngekoni haratikina di jauh Tuhan namangon atau longyod sa tonga-tonga muna. Jala marhite hapor siyaw tak pos marohamu sen hapor siyaw nala naposo do ni Tuhan ya do amang ditiking oluna. Siangge masa di siamun ni Tuhan ingan na pinaradena sian ulon na di sebagai naposo ni Tuhan di GKP tung sono pehaminaro sen STM Satahi torop sopiga Tuhan mamad donganita jala jari marsugut tirur matutu akaulot tasude di bagasar dame dok las ni roha jala bolo tungarong pihak keluarga ta di perdalanan manopo ingananon saya di bagasan ni pasom manasida tolas tu ingananon asabui rapak bungu marsada mangulak kaulaun saruma tu dari marsugut atong margugu mahamu Tuhan mamasu-masu hamuna hita salukna butima menabahatan idungan do kami itu marhabuk ni roha di parborha ni awang na tuon say Tuhan ma namang apuli roha dohot pikiramu huhut marguguihon dina nang mangulahon acara marsugot kita acara pertuakna laho pataruhon tuinganan pasatok kinoni molo sian hajol maon nunga dapok nina tuon hasangapon sian umur pe nunga dapok na sian habata kota ngadapok nina tua sorma tua jala dingolu nina tuon buirus agak di parwahon halak na santai do memang na tuon. Jadi ni naruh aku molo na tua parborhat ni na tuon dak pola tangisat tabe molo dia dak bata molo ngabarani hita mabain guar ni ulau sorma tua mangebas nama ulau ta manortor mangebas malas ni roha jala ido naneng ulau nota marsugut laho pabor hatun na tutuon hamu keluarga nama tutu songon nando nya kadongan nanggo lungun ni padagingoni dang tagamon so duk pakilalan lumobi tu paparana langsung manang buhape na tunglas songo dia pe lujata mengurus na tua-tuai alai tongdo habut ruhata molong apala marsirak kita siapur tibion. Ipe di hamudongan nami rapdot keluarga.
asa dengan merdalan ulau temar sugut martangia kamu toktong huhut mersadani roha ekos sadado rohamu lumubiak kapoparanna laho pabor haton na tuaton aido pasu-pasu dihita songon baktita na terakhir talio bema guguta jala di pudian nyari hami siadongamu ikut toktongnya marbinege begion nami mabarita lasni roha na si tok kamu masih tukul-tukulan akapoparanna asang giat lam sangap na tuaton nol di pudian nyari nakpe nang marsirang sian perdagingon toropdo akajolma modo dung ditinggalon na tuatuana gabe holang persaudaraan alepos rohanami dipaninggalin na tuatuon ang guhamu keluarga toktong bui masih tukul-tukul masih pasada roha masih leon na bui masih pajuluhon akan alengkan na uli di tonga-tonga ni keluarga ni popar na tuatuonom saya dipargugui mahamu keluarga suak songoni sahat tu na manuat tu na tuatuon sugut haduan di ingana pastok kenani las nang mulak musehamu tu tonga-tonga ni bagason dohot tu inganan paserahamu muse di dia pe maringanan tersongoni ma hata apul-apul siak kami dongamu sa STM satahi tu hata mana mangguhi akka pas-pasuna di hata na dengan dauli pasat tami tamu songoni ma hata siya niba Torop dope nasiati di hasapuran reai. Tutu hamu di jauh de batamu. Asli rohani Tuhan Yesus Kristus, doa tolong di rohani debataan, doa pasawaran untuk diperbadia mana Tuhan itu selalu. Amin. Ini